Tũnamba ũlika vu twambĩĩsye na brief introduction. Na ĩndĩ, good afternoon, Hope. Afternoon to you. Watinda ata? Nesa we. Ata we mwana wa Ngai? Amen. Nyie nĩtawa Irene wa Nyamai. Yeah. Nĩ mũtangĩĩe, nĩ mwĩĩtu mũkamba wa mbaa Kanya. Amen. Na ĩndĩ kĩlungu nĩ kya mĩseo tayo twĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, mũsyĩ mũnene wa kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ nĩ ward yĩtawa ya Wote Nziũ, sub county nĩ ya Makueni. Na ĩndĩ ĩ kaunti yonthe ti ya Makueni, na nĩminĩte kũnenga that introduction o kwa ũkuvĩ. Naku nĩ saa ya kũtũtavya masyĩtwa, vala umĩte, na kuma vu tũiendeea na mbee na ministry. Masyĩtwa makwa nĩtawa Hope Morris. Numĩte kũndũ kwĩtawa Chuasini. Ĩĩ. Yeah. Chuasini, Chuasini. Yĩ vaa ũlikĩlaa ũkĩa. Yĩ Kaiti. Ĩĩ. Ĩĩ. We wĩ wa Joshua Kĩmilũ yu? Ĩĩ, kabisa. Ĩĩ. Nĩvo ũsyaĩtwe? Nĩvo ndwaĩtwe. Nĩvo ũtwaĩtwe? Nĩtwaĩtwe Chuasini. Navingũie hoteli yĩtawa Lemara. Ĩĩ. Nĩvo mũsyĩ kwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wasomea Wamunyu kyaũ? Nasomeie vandũ vetawa Kithiani Primary School, but secondary nasomeie Uganda. Ĩĩ. School yĩtawa Jinja SS. Jinja SS. Yeah, nĩkuo nasomeie. Jinja Senior Senior School. Secondary School, yeah. Senior Secondary School. Yeah. Wavika form kyaũ? Navikie masomo makwa nyie ndaamina form 4 nũndũ wa Kũkwendawa mpaka form 4? Kwendawa form 6. Mpaka form 6. But ndaamina nũndũ wa mathĩna one two ala ngwĩtha ngũkũtavya tu. Ĩĩ. Asante sana. Yu kĩtumi kyaku kya kũthi Uganda kũthi kũsomea secondary, tambĩĩsye o vau. Twambĩĩe vau. My dad athũkũmaa ku, mwana biashara. Ĩĩ. Na namina class 8, nĩkw'o naendie ũsomea. Ĩĩ. Nũndũ my dad athũkũmaa ku. Twekala mwaka wa mbee, wa kelĩ, na twĩthi form 3, my dad apass. Ĩĩ. Na apass twenũka Kenya. Na twenũka wethĩa kwaĩ na mawĩsĩlo maĩ maingĩ. Nũndũ naĩ na my brother ũla twasomaa nake form 2, lakini we asomea ku Kenya. Ĩĩ. Na nũndũ wa itumi mbingĩ, nyie neewa nekale na my bro eka ata? Aende. Asome no we. Nũndũ etu masomethya sijui ni kama motwao. So nyie mi nika agree. Na nanenga my brother mwanya we asoma. Ĩĩ. Na nyie nakũna maũndũ aya. Ĩĩ, asante sana. Yes. Ĩndĩ Hope, wambĩa wĩtawa ata? Nĩtawa Hope Morris. Hope Morris. Yes. Hope Morris, vae Chuasini ũthaithaa kanisanĩ wĩko? Okay, kwitũ nĩ Chuasini, but for now nĩkalaa Ukia Junction. Wĩkalaa Ukia Junction. Nĩthaa Ukia, nĩvo nĩnathamĩie mwai mũthelu. Ĩĩ. Nĩvo yu nĩthaa ndithũkũma biashara. Nĩndaa kanisa wĩtawa House of Transformation under Bishop Reverend Mulatya. Ĩĩ. Vu nĩvo nĩnajoinie kanisa, nĩvo nĩendaa. Ĩĩ. Lakini ĩla nĩnaĩ Chuasini nĩnaendaa Apostolic Church under Pastor Muli. Ĩĩ. Yeah. Ayũĩ. Hope, ndũnesa ũmina ũkewa ũũ. Nĩw'a ta ngũkwĩa wasye Mwĩai Yesũ nũndũ nyie ĩla nambĩkie kũtavya masyĩtwa makwa vailye, vailye na vailye na vailye. Yu vaa ũtanesa ũndavya. Ĩla nyie ngonesa ũndavye nyie nĩ kana tũmanye, nĩwĩsĩ ve vandũ tũtambĩĩsya vate vakinye. Ĩĩ. Waĩlĩte ũndavye nĩ kana ũkesa wĩthĩa tũyambĩĩsya twamanya twambĩĩsya va. Ninaitwa Hope Morris, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amina. Mimi ni mama. Ĩĩ. Nina syana ili. Na nĩ kĩveti kĩtangĩĩe. Ĩĩ. Kĩmwendete Yesu. Ĩĩ. Amen. Ndikwasya nĩweanĩwe. Nĩmwĩanĩe wĩ kĩveti kĩna syana ilĩ. Yes. Asante sana. Na yu Hope, kuma ĩla ũnatangĩĩwe kana kuma ĩla watangĩĩwe, nĩnĩsĩ wĩna maũndũ maingĩ ũtonya ũkathĩa Yesũ ĩũlũ wake na meko manene make. Lakini wĩna ũndũ nthĩnĩ wa ngoo yaku kuma ĩla ũnatangĩĩwe kũvika ũmũnthĩ, wĩna ũndũ ũtaola ngoonĩ yaku wĩko wa Yesũ Klĩsto. Yani, in short, nĩkũkũlasya ũkũsĩ waku. Etha nĩketha waasava mũno vyũ nĩ kana tũikanangĩe masaa ũkũsĩnĩ tũtalikĩte ministry-nĩ, ũtũtilangĩle, na ĩndĩ kuma vu twĩlika nesa kabisa vyũ nthĩnĩ wa wathi. Eka nĩnengane my testimony. Ĩĩ. Nĩnaasya kana nĩ form 2 naĩ Uganda. Ĩĩ. Na kĩvindi kyu naĩ ku after my dad had passed, nĩnookie nawa, it was on, naminĩte class 8, 05. Ĩĩ. Kũu 06 naĩ form 1, 07 nĩ form 2. I mean, sorry, naminie class 8 07, so 08 naĩ form 1, na form 2 09. Na nĩ kuku nawa. Nĩ Uganda yu. Ĩĩ, nĩnawaie. Na nawaĩte ũwau waĩ funny, ũwau waenda, wethĩa no ta, o ta ngwasya memory. ũkethĩa ndikwĩmanya. Na yu ũsu nĩw'o nasya ũkũsĩ wakwa, nũndũ vu nĩvo Ĩvinda ĩsu ndwambĩte ũtangĩĩwa na bado? Naĩ mũtangĩĩe family yitũ tweetwe twĩ andũ mamũkĩte Ngai. But no twasye no naendaa kanisanĩ, na naĩ mũtangĩĩe. Na ĩla nookie nawaa ũwau ũsu, natwawa sivitalĩ, na weethĩa ndakĩtalĩ majaribu kũthima kĩla nĩwaĩte mayona ũwau, nũndũ naĩ no ta kũũ kwakwa kũmwe kwaĩ kũna paralyze, na ũkethĩa ndikwĩmanya. Na katika hali ĩsu nĩnesĩlilwe kũndũ ũkethĩa no ta, ũndũ tũnaa kwona no ta vision, ũkethĩa no tokomete, but in that situation ve syĩndũ ngwete kwona. Yaani wethĩa yu ndũũmanya kana wĩtawa Hope. Vai kĩndũ neesĩ. Na yu ũkethĩa yu waĩ o mũndũ o mũima, ũketotha kwĩthĩa no ũmanya ũtekũelewa kĩndũ. Yaani naĩ mũndũ mũima nĩneesĩ, mũndũ wa form 2 ti o mũndũ mũnene. Ĩĩ. So wethĩa nĩ mũwau, lakini vala alĩla nĩ ndikwĩmanya, lakini nĩ no ta nĩkomete, but kũkoma ku nĩkomete nyie ve syĩndũ ila ngwete kwonw'a. Na yu wethĩa nona nambĩĩa kwonw'a, natwawa kũndũ kũla kwĩ dad ndakwĩa naku. Ĩĩ. So ũkethĩa nĩona nditwawa ku kwĩ my dad, my late mom, ngonanw'a. Oh, ona inyakwe eetiwe bado? Aetiwe tene, twĩ syana nini. Iya, so dad pole sana. Asante, shapoa. So dad nĩwe watũeaa, na ĩla wookie, etwa yu, ĩvinda yu nĩ mũwau, syĩndũ isu noonaw'a, wethĩa nĩonw'a nditwawa ku nge, eka nĩkatie story nũndũ yĩthaa yĩ ndasa. Noonie nalikw'a vandũ ta mwandanĩ. Na nalikw'a mwandanĩ wethĩa ve na sides ilĩ. Ve vandũ ngwona ve na andũ mekwina, makataĩa, andũ me na ũtanu. Na the other side ya mwanda nona ve na mwaki. Yaani twasye no ta ĩa ya mwaki na kũndũ andũ maitaĩa, twasye ĩtunĩ na ĩanĩ ya mwaki. Na yu ngakũlw'a, andũ aingĩ mambĩsĩ kama Jacqueline, ala nasomaa namo, my ID names nĩ Jacqueline, lakini Hope Morris nĩ ĩsyĩtwa ya wathi. So ngew'a wasya ũingũlya, "Jackie, unataka kwenda side gani?" Ngasya, "Nyie nenda ũthi ngalĩko ĩno, ngwona andũ mayina." But niling'ang'ana sana, nakilya ndipanda nũke kumĩla ngavalũke ĩngĩ vu mwandanĩ. Nikawa na hard time pale. Na wĩsĩ saa isu in reality nyie nĩ kĩtandanĩ ngomete nĩ mũwau. Wĩ mũwau. Ĩĩ. Na wethĩa ĩvindanĩ yu nĩ mũwau nĩnakuwa naumwa Uganda naitwa Kenya. Ndĩkwĩyĩw'a. So nakomete sivitalĩ wa Munyu. Sivitalĩ wĩ vu private. Ndĩsĩ kana na ndakĩtalĩ ũsu bado evo, lakini vo nĩthaa. So katika ĩvinda yu nĩ vu mwandanĩ ũsu ĩla nesie kũamũka. Ĩla neeiwe, "Ni side gani unataka kuja?" Mpaka ũmũnthĩ ũũ nĩw'aa ndikĩa Asilamu, nũndũ nonaa the other side ve na andũ me na mboa ndasa na makĩvw'ĩka those things ila methaa mevw'ĩkĩte. So, andũ mambĩĩa, ikawa kuna watu wawili mombũkitanĩa. Mokũkusa. Maimbĩa nũke ngalĩko ĩyo ĩngĩ, nake ũngĩ embĩa nũke ngalĩko ĩyo ĩngĩ, nakwa nĩ vu katĩ. So, noona mũndũ ũmwe ĩũlũ ekĩte ngũa ya white. Ndyaamwona nũndũ aĩ na ũthyũ waĩ na wakakaa mũno, ũtesa ũlilya. Ambosa. Na ambosa from vaa ĩũlũ ambita, ambĩa, "Yu, syoka, ũkesa kũya vala ũkũka." Na ĩla nĩw'e nĩsa kũya vala ngũka, yu nĩw'o nookie vu kĩtandanĩ. Nasalukya neethĩa kweli nĩ sivitalĩ. So nakũlya kĩla kya happeningie, naelesw'a ũndũ nawaie, ũndũ kwaendie. Ũndũ waumisye Uganda, watũngwa Kenya. Ũndũ naetwe. Na naĩ mũmosu mũno. Ndĩsĩ ũwau ũsu waĩ funny, ndĩsĩ nĩ syĩndũ syanusa nthakame kana nĩ kyaũ. Naĩ mũmosu ũkethĩa andũ measya nũkĩte ũkw'a ũndũ my dad ũnakw'a. Ĩĩ. Lakini Mungu akanisaidia, akanitoa pale. From that time, nĩw'o mbathi syambĩĩie kũka. Na ndĩsĩ kana nakĩla the other side ĩla. No, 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 ndũnamba ũkĩla, no wasongete. So from that time, ĩla naumie, kana salukya neethĩwa. Nĩw'o yu neeiwe, nanengiwe maandĩko me John 4, ile maandĩko inasemanga ya kwamba, "Sin no more or something worse may happen to you." Hiyo ndo maandĩko nilipewa. So nikachukua hiyo maandĩko na mama yangu ambaye ni mchungaji, nikamwita, nikamwelezea syĩndũ ila ngwonaa kuku. So akaniombea toba, akaniambia, "Rudia Mungu na ukae kwa njia za Mungu." So from that time nikaanza sasa kuandika nyimbo. Wambĩĩsya kũandĩka wathi direct. From there. Na waandĩka yu, wesie ũvika ya mbee, ĩndĩ vyũ kwa ikwĩsa kũrekodi wathi waku wa mbee? Wathi wakwa wa mbee narekodie 2017. Nĩw'o narekodie. That is how many years later? Kuma 2009 yu. Naetwe Kenya twasye 2009. Nĩnambie kwĩkala, nĩnambie, okay, navoa, Navoa nĩnaendi, ndyaina direct, lakini mbathi syookie. Nambĩĩie kũandĩka mbathi immediately, lakini ndyathi studio. Ĩĩ. Nĩkalile myaka ĩsu yonthe. Wathi studio 7 years later. Ĩĩ. Myaka 7 later. Ĩu naĩ. Yu vaa katĩkatĩ yu weekaa ata? Waandĩkaa ĩvuku wĩivathĩte vai nĩ kenda yĩsovika myaka 7 wĩsĩ vala syĩ? Unajua, mbathi wathi studio nayo weetaw'a mbesa na sikuwa nazo. Ĩĩ. Kĩla neekaa ĩvinda yĩu nathũkũmaa wĩa wa nyũmba. Nilikuwa na hustle tu. Na nesa ũvika o vandũ noona maisha metha me momũ, mi nikaamua kuolewa. Natwawa bado na ndatwawa na harusi. Natwawa ũu nũndũ wa hii situation ĩla ĩvo na kidogo. Wethaa we wĩmantha wĩvitho ũtwaĩnĩ. Ĩĩ, nona tu. Wambĩa wamanthaa wĩvitho ũtwaĩnĩ. Ni hali ya maisha yenda ya kusukuma wathi, eh? Ilinisukuma mpaka nikapata nimeolewa. Ukapata mume. Nikapata mume. Wakwendaa kana wamwendaa? Nĩtwendanae. Okay, ehe. Avasongwa. Avasongwa. Alafu? So, 2017, nĩwĩsĩ natwaiwe nĩ kana nũndũ yu andũ ala twaĩ namo sukulu mo maimina, mayosa certificate. Ya form 6. Kana ya form, ala nasoma namo Kenya. Nakwa nye noosie ya syana. Nasyaa. Wosa birth certificate. Ĩĩ, nasyaa mwana wakwa mbee. Ĩĩ. Nasyaa mwana wakwa mbee. Nasyoka ĩngĩ nasyaa ũngĩ 2013. Ĩĩ. Nĩkenda nũke kwina 2017. Ehe. Naina wathi wetawa Mbundĩsye Kũvoya. Mbundĩsye Kũvoya. Nambĩĩa ministry. Ĩĩ, Mbundĩsye Kũvoya. Mbundĩsye Kũvoya. Akwa nĩwe nendee no mantha. Wĩ va? Ĩĩ, kwakya wĩ vo. Wĩ va, wĩtawa ata? Mbundĩsye Kũvoya. Mbundĩsye Kũvoya. Nĩw'o wathi ũla nambĩĩe naw'o. Yu wathi studio. Ĩĩ. Yu waendangie studio ata? Studio naendie, naĩ Nairobi, vile nĩkalaa Rongai. Ĩĩ. Na noombany'a mbesa, naendie kwa Fengo, Felix. Ĩĩ. Wethĩa ve my brother wina, ũla ngũkwĩa mwalimu. Namwĩie aniorganize na huyo producer twathi twaneena. Nyie naina wathi. Ĩĩ. Nambĩĩa vo. Wambĩĩa vau? Ĩĩ, 2017, nĩw'o nainie wathi wakwa wa mbee. Aha, nendee na kũmantha, nendee na kũmantha wathi ũsu wa Mbundĩsya Kũvoya ndwĩvo. Wathi ũsu wĩtawa oou? Hope Morris, Mbundĩsya Kũvoya. Mbundĩsya Kũvoya. Wathi ũsu wainie, yana as in, wainie ũyenda kũnengana what message kũla kwĩ athaithi vamwe naku kwa vamwe? Neea Ngai nambundĩsye kũvoya, nũndũ nĩnatatĩte kũvoya. Ve ĩvinda, ve maũndũ ũtonya kwĩsĩla ũkethĩa ũyona mboya ta ite kũsũngĩwa. Ĩĩ. So, netha ndiĩkũlya, ninyie ngũvoya ũndũ vataĩle, ĩĩ, kana vailye ata? Neea Ngai nenda ũmbundĩsye kũvoya. Ũmbundĩsye kũvoya ũndũ waĩle. Nũndũ ve maandĩko maasya kana tũlea ũnengwa nũndũ tũivoya ũndũ twaĩle. Ĩĩ. Yaani tu, neea Ngai nifundishe tu kuomba. Ĩĩ. Ndio hiyo ni Kĩsũngũ, najua niko na YouTube mbili, kuna ile ya kitambo. Sasa unajua shida iko hapo. Ile ina kuna ingine nilifungua juzi. Ĩĩ, vala ve wathi ũsu nĩ tawata. Ngoma. Vala ve wathi ũsu wa Mbundĩsya Kũvoya, the YouTube name. As in, oh, Hope Morris. Ndikuona Hope Morris ya wathi ũsu. Nĩ double R Morris kana nĩ R ĩmwe? M O double R I S. The song is not there. Nina actually wainie wathi ũsu wa vala wambumya, kana Mbundĩsya Kũvoya. Wonie kwekeka ata nthĩnĩ wa thayũ waku? Nũndũ watavasya Ngai, asa ũkw'a ti ithyĩ twaũvundĩasya. Watavasya Ngai na atwĩĩte kĩla twamũvoya nũtũnengaa. Nĩwonie Ngai aũvundĩsya mboya? Kabisa. Nũndũ mbikaa vu mbikĩtwe nĩ mboya. Vala mbikĩte, ĩĩ, mbikĩtwe vu nĩ mboya. Ĩĩ. Nũndũ nĩnonie Ngai ambundĩsya ũkweli ũvoya. Ĩĩ. Na namanya kana ndivoya nĩ ya Ngai kwenda kwaku nĩkwĩkĩke thayũnĩ wakwa. Ĩĩ. Ve syĩndũ imwe ndatindaa nding'ang'ana ũvoya. Mĩio mingĩ mĩito nĩkitaa ũmũekea. Ĩĩ. Ngamwĩa, ũndũ ũno nĩsĩlĩte kana kĩndũ kĩno nĩ nthĩnĩ wakyo, eka Yeova kwenda kwaku kwĩkĩke. Ĩĩ. Nũndũ mavinda maingĩ nĩwĩthĩaa twĩvoya kwĩanana naitũ ũndũ tũkwenda twĩ. Ĩĩ, ũndũ tũkwenda Ngai eke, tũmũsukumĩte vyũ. Yes, lakini no ĩtha kũu kũte kwenda kwa Ngai. Ĩĩ. So nĩ ya Ngai, wacha mapenzi yako. Kwenda kwaku kwĩ kw'oka nĩkwĩanĩe thayũnĩ wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Sante sana. Na kuma yu waina wathi ũsu wambundĩsya kũvoya wĩ w'oka waina, ĩla wonie Ngai ambĩĩa kũthanthasya mĩvaka yaku, kuma vu vasongwa vekala ata yu? Nainie wathi ũsu wambundĩsye kũvoya wĩ w'oka. Na nĩw'o naendaa naw'o ketha no vandũ vena crusade. Ĩĩ. Imagine naendie neekĩwa wathi wĩ w'oka. Ĩĩ. Tũla tũnindonĩ, tũsidinĩ. Ĩĩ. Ngathi ngetie o mwanya ngaina o wathi ũsu. Ĩĩ, o wĩ w'oka. Ndiwa nongela ũngĩ, ndasya, ndina ũngĩ. Ĩĩ. Na ila waandĩkĩte already? Sivo, lakini ko ve na mbesa. So, lakini ndũrekodile, lakini syĩ kĩlĩkonĩ. Sivo. Ũkwĩtha ndũsinĩa crusade. Makai. So, naina, namina kwina mbundĩsye kũvoya. Nĩnasyoka Kampala. Bado nĩ mũtwae. Ĩĩ. Nĩete my husband mwanya nathi Uganda kũkethya my brother. Na nĩw'a studio syaku nĩsyo cheap. So naandĩkĩte mbathi itano nĩsyo naendie nasyo. Kwa producer ũngĩ wĩtawa Bosco, kũndũ kwĩtawa Kanyanya. Ĩĩ. Nathi naina, naina mbathi isu si itano. Wairekodi? Nairekodi. Na ĩndĩ nooka Kenya nasyo. Woka Kenya nasyo. Sina audio. Ĩĩ. So from there, neeka, nooka 2018. Na nĩna na my uncle, ũla pastor wa Mũnyũ. Ĩĩ. Namwĩa nĩenda kũka launch wathi wakwa. Ambundĩsye kũvoya. Ĩĩ. Na nũndũ my brother nĩwĩkaa video, ambĩka video mbathi isu. Ĩĩ. Angovethya video. Nĩkenda. Ĩĩ. Angovethya nĩkenda namina kwĩka, namina ũ launch, ketha ve kĩndũ ngũkwata nĩmũĩve. Ĩĩ. Na ũu nĩw'o neekie. Ila mbathi itano narekodi kũya Uganda nooka nĩkĩa video. Ĩĩ. Nĩsyo syĩ ngoma isu syĩ mbundĩsye kũvoya. Ĩĩ. Nĩsyo isu syĩ thanthatũ. Ve ũsu wambundĩsye kũvoya na ingĩ itano. So nambĩĩa vu ministry mbola mbola. Ĩĩ. Onakwata mbesa ngathi ngarekoda. Apart from isu thanthatũ, nĩkwate nĩwona ingĩ itatũ. Syĩ channel kyu kĩngĩ nĩnavingũie. Nũndũ kĩya kĩngĩ kya ngoma nĩnakĩ grow mbola. So navingũa kĩngĩ. Na vena bado audio ingĩ ivika thanthatũ. Nĩna site na visa. Site na mavisa. Na ĩndĩ yu walika ministry kabisa, yu wesa kwĩthĩa, you can sing in church, kabisa, na nũthi ma crusade, nũkomana na other ministers, yeah, yani nũkomana na aini angĩ bado. Walika syamanĩ sya aini wakwatĩanĩa namo kana waendeea wĩ weka? Ndi kyamanĩ. Ndi kyamanĩ. Nũekĩte ata mbathi syaku nthĩnĩ wa music copyright? Okay, nye bado. Bado. Nĩnendaa, but ũ mwaka ũũ twalika, tũlika. Ĩĩ. No nginya nĩngwĩka alimu. Kũu mbathi syaku sina copyright? Hapana. Ndwĩ kwa PRISK, ndwĩ kwa KAMP, ndwĩ anywhere. Yani wathi ndũkũĩvaa so far. Yeah, ndwĩ kĩndũ ũkwataa wathi. Ziko kwa Skiza tu. Asante sana, nĩtwakwata wathi ũla waku wainie wa mbee. Kwa twendaa tũkew'a mũndũ ĩ. Tũkethukĩĩsya o vala wambĩĩisye na vala ũvikĩte mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kya kwina. Ĩĩ. Nũndũ tũnengetwe inengo tofauti. Ĩĩ. Ũũ mũtangaasi, nakwa nĩ mwini, ve ũngĩ wĩna inengo, ipawa tofauti. Ĩĩ. So, nyie ndona kwĩa Ngai wakwa nĩ mũvea nũndũ wa kũnenga kĩnengo kya kwina. Nũndũ nyie namyosie ta ministry. Nĩthũkũme Ngai through wathi. Ũyũ nangũlya ũvoo wa nini isu, nĩthaa ndyenda kabisa. Na nitajaribu kabisa niingie. But nyie nĩie ngoo yakwa, nĩ vano ngũthaithe. Mbesa nĩ nzeo, nĩngũsyenda. But ndiĩkaa wathi nĩ after mbesa. Ĩvinda ĩla ĩkavika Ngai ambathime, atanibariki. Ĩĩ. Kabisa. So, huwa ninajitoa nĩthũkũme Ngai na ngoo yakwa yonthe na kĩla kĩndũ kyonthe nĩ nakyo. Ĩĩ. O ĩvinda ĩvika ambathime. Ĩĩ. Mbesa nĩ nzeo nũndũ nĩsyo kĩla kĩndũ. Tũitonya kwĩka maũndũ tũte na mbesa. But nyie ĩĩ yakwa namyosie ta kũthũkũma Ngai through wathi. Ĩĩ. Na yu nĩwambĩĩa ndũnamba kũrecord, ndũnamba kũthi kũ register your music kũu, wambĩĩa wina nĩ kana wĩsĩ kwĩthĩa nĩwamũthũkũma Ngai. Nĩ challenge syĩva ila syĩthĩĩtwe pengine ũyĩsĩla, o nthĩnĩ wa ministry, o ĩla ũendee na kũrekodi mbathi isu syaku, o ĩla ũendee na kũsyĩkĩa YouTube. Na ĩndĩ ũitũtavya mũndũ ayenda kũsubscribe, nũndũ vaa Hope vena challenge. Naandĩka Hope Morris voka syĩndũ mbingĩ. Syĩndũ isu mbingĩ ndũũmanya channel kĩla kĩ ungu nĩ kĩĩa kĩngĩ kĩkũũ kana nĩ kĩĩ ũvingũie. Wavingũa channel ii mbya ũvingaa kĩla kĩkũũ. Na wĩ transfer content. Ĩla yĩ kĩu nĩ kĩkũũ, kĩete vaa kĩ kĩũ. Nũndũ ĩla yu tũ search twona Hope Morris, maingĩ tũyĩsĩ twĩ subscribe to which Hope Morris. Kwa tũtavye vau no itũtheesya. Vau nĩ work on that. Nĩngwenda kĩĩa kĩkũũ wĩthĩe nĩna transfer ii mbathi kĩĩ kĩngĩ. Ũndũ ũmbĩa nĩw'o ngwenda ĩka. So, kĩla ndonya kwasya, challenges syĩ vo wininĩ. Kana in this ministry vena challenges mbingĩ. O mbingĩ mũno. Challenge kya mbee, kyo mbesa ĩndĩ. Mbesa nĩyo challenge. Nũndũ yu, oyu vena wathi ninie latest. Kwasya, Nguma na Ngatho. Wathi ũsu no nginya nũkwenda video. Wavindya mũno, waina wathi wekala mũno, wamina ta mwaka, wamina myei mingĩ ũtaina. Wĩthĩaa andũ mena makũlyo, mekũlya, "Ndiko waekie kwina?" Na wĩthĩa no challenge, nũndũ kũthi studio nĩ mbesa. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩ mbesa. So, vena challenge kya mbesa. Nĩona family. Bado kuna challenges mingi, ndĩsĩ nĩasya ata, lakini challenges syĩvo, nyie nĩkomanĩte nasyo in this ministry. Lakini kĩla ndonya kwasya nĩ kana all in all, na challenges syĩvo, nĩĩte Ngai nangwate kw'oko. Na nimemuona akiwa mwaminifu. Nũndethetye. Amen. Ĩĩ, nũndũ Mbivilia ĩtwĩaa ona twesĩla kĩw'ũnĩ kingĩ, kana mwakinĩ, tũkauma tũteũnyunga syũki, na kĩw'ũ kĩkazama kĩw'ũnĩ. So, nonasya vena challenges mbingĩ in this ministry, ũkethĩa wĩsĩlĩte maũndũ ũkaseng'e ndi, Ngai ko wandiie, kana no nĩ, kwa nini napitia haya mambo? Nũndũ ona last mwei wa mũonza, wacha niseme tu, nũndũ nĩ kĩndũ nĩneewie kyangusa ngoo yakwa na nakũlya nĩkĩ ngwĩsĩla maũndũ ta ano. Mwei wa mũonza nĩnaĩ na biashara Chwasini. Na nika, akili onio vu na syana syakwa ũtukũ tũkomete, yani twavamiwa ũtukũ tũkomete. So, mwĩ vu Chwasini mũsyĩ kana mwĩ Ũkia? Soko Chwasini. Na nĩkĩtio thamia wĩa kuma Chwasini. Naete Ũkia. Na watu wakajaribu kutuchoma, mimi na watoto wangu. But I thank God, nũndũ Ngai nũnatũtethisye twĩnavya, na vai kĩndũ kitũ kĩnavya. So, sikuelewa ni wezi walikuwa wamekuja kuiba, kana na andũ maĩ na nia nthũku ya kũmina, ya kwosa thayũ wakwa. Ndyaelewa nginya ũmũnthĩ. How was it? Kwa happen ata? Wamanyie ata mendaa kwĩkya mwaki, ketha mwaki ndwaakana, pengine mũyavya? Tulikuwa tumelala na tũkomete moka makũna ndĩlĩsya. Makũna ndĩlĩsya. Yu nĩ plotinĩ kana nĩ mĩsyĩnĩ? Plot vala nĩnakomboete. Nũndũ Chwasini. Navingũĩte wĩa mbee. Na ĩndĩ ĩtina nĩvo nĩnakomaa, lakini vai naĩ na nyũmba ĩna ĩvu ĩtina. Nũndũ, yani, ũndũ wĩthĩaa nyũmba noyo ya wĩana, ehe. Na vu ĩtina vaina neighbors. So wakagonga hiyo nini dirisha, wakajaribu, hawakuwa wanaongea, andũ asu mayaneenaa, mayaneenaa, makũnaa mavindĩtye. Namũkya syana syakwa. Kĩmwana kĩla kyakwa kĩkũũ kĩ junior secondary kĩnene. Na kyamũkya na kaa kangĩ nakomete nako. Tũkae, twasemba kuku mbee ndukanĩ. Na twakũna simũ andũ moka ũtũtethya. Na yu katika harakati sya kũkũna simũ nalilikana nĩthaa na ĩla alarm. So nikaenda navinyĩĩa ĩ alarm. So I think andũ aa ĩ alarm ĩyo yeekie ata yatumie masemba, lakini matia makwatya mwaki. Si eti hawakuchoma. Nĩmakisye mwaki. Nĩmekisye, ndĩsĩ nĩ mauta ata kana nĩ petrol, but walitupa, na moto ikaanza kuwaka. Ndukanĩ yu? Ĩĩ, ĩtina nyũmba. Vala mũkomaa yu. Ĩĩ. Na kĩmwana kĩĩ kyakwa kĩkũũ, CBC no nzeo. Noonie kya dip ĩvula kĩw'ũnĩ, dramunĩ na kyekya. So kĩla kyatũ affect kingĩ nĩ syũki. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ we nĩ Ngai wa syama, alituokoa, isipokuwa watu waliongea mambo mengi. But I thank God nũndũ twĩ thayũ na Ngai nũnatũtethisye. Amen. Twĩnaaũmĩa. So, challenges syĩvo sya wĩ mũtangĩĩe. Ayu ndwĩ ũnambĩa wendanie kyuasi nako nesa kwĩw'a wĩtambwa nzamba ĩno na vanini. Saa kwa ila iseũvĩka sya kũmũtambũka nĩ mũtambũa. Aiye, ndwaĩle kwĩthĩwa mũtambũie tene nĩ kana ũkesa kwĩthĩa ndũũmanya twĩkinyĩla vau. Kwa kweka kũtavya aũme oyu mongamĩte. Mekũlya matonya ĩkala nthĩ kana maendee na kũũngama. Nũndũ vaa nzamba ĩte ũkathĩĩwa, vaa ĩte ũwetwa vandũ ĩ. Vatonya kwĩthĩa ve mwanya. Ai. Ũivo, ũivo nye, I'm married to that one man, baba ya watoto wangu, anaitwa Morris Mbevi Kisomo. Kuma kũũya kũndũ kwĩtawa kwa Mbamba. Na kwĩ Vute village. Yeah. Namtambua sana. Ekw'o. Ekw'o. Ĩĩ. Asante. Aũme wekala nthĩ twĩthukĩĩsye wathi ũno na tũisyoka. Na ĩndĩ, Hope, ũla wathi tweekĩa wa mbee, neew'ie kinya kwĩyenda kũete kaũ. Atwethĩa twĩ na makũlyo maingĩ vyũ twambĩĩtye, nakwa ndienda ngwĩaĩe andũ aingĩ mo meĩ na makũlyo. Nyie o nakwa nĩĩ o namo nũndũ nĩ neew'e kalikai. W'o nũndũ neew'a kalikai o nĩnoona nesa nengĩ ndũkwĩw'a. What happened? Wathi ũsu ĩ. In fact, twasye no ta wĩna myei ĩana, ti mũkũũ mũno, nĩnawinie. Nĩnawinie na Niko. Na ndinaina nĩno, ũkwa, nyie ndona kwasya ĩ, kana tũnakita, tũnataĩa Ngai. Na yu kĩndũnĩ kĩĩ kya ũtaĩa Ngai, ti ũkũlany'a, nĩ on my side. Yu ũkũlany'a wĩ mũtangĩĩe kana ndwĩ mũtangĩĩe. So mi nikamwambia, tuimbe, nilikuwa nataka, nendaa kwina wathi rumba, rumba design, eh? Okay. Design ya rumba, vaingĩ mainaa obenga. Na nĩ nũndũ nendaa ũtũmĩa beat syake. Ya beat nĩ mũ request. Oh. Ambĩtĩkĩlye nĩtũmĩe beat ĩsu yake wathinĩ wakwa wa gospel. Na nikamũ request tu, aeke tu sauti hapo. Hivyo ndo ilihappen, hakukuwa na ubaya.